Saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya nĩ kwasya nĩ watinda nesa. Vaa nĩ Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nyie nĩtawa Stephen Mwema. Karibu nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 7 sya mũthenya. Nĩ maũndũ me kĩvathũkany'o tũkũmbanĩsye, na ĩndĩ twambĩĩe mĩtambo myeũ ya ũseũvya wa lelũ ĩla ĩnavingũiwe kaũntĩnĩ ya Masakũ nĩyĩendee kũthũkũma isionĩ syĩ kĩvathũkany'o kwaĩlya ũthyũ wa malelũ kaũntĩnĩ ĩno. Ĩtina wa ngavana wa kaũntĩ Mwandu Wavinya Ndeti kũvingũa mĩtambo ĩĩ ungu wa mũvango wa Barabara Mashinani, mĩtambo ĩĩ nĩĩvikĩte isionĩ sya wadi 40 sya kaũntĩ ĩĩ, vala minista mũvĩanĩ wa malelũ Nathaniel Nganga ũkwasya kana silikalĩ ya kaũntĩ ĩĩ nĩyĩendee kũtwaĩĩsya kĩsomo kwa ala meũthũkũma na mĩtambo ĩĩ nĩ kenda kũĩkĩĩthya ũthũkũmi nĩwatwaĩw'a ũndũ vaĩlĩte. When I took office, I gave you my word, chakula mezani, pesa mfukoni. You cannot put food on the table if the farmer cannot reach the market. You cannot put money in your pocket if the trader is stuck in the mud. Roads are the veins of our economy. My agenda to progressively build a strong and efficient road network has remained firmly on the course for the past 3 years despite the underlying challenges. We are coming to your ward and we are coming with quality. With the new equipment, we are now able to expand our capacity, ensuring more roads are motorable all year round. I have been in this sector for 5 years, since 2020. Barabara naweza sema ilikuwa kwa hali potofu, hakukuwa kunapitika vizuri, lakini angalau sasa barabara imekuwa sambamba sasa. Pikipiki zetu zilikuwa zinaharibika ovyo ovyo, na pia wateja, tulikuwa tunashuhudia ajali kadhaa kadhaa, lakini at least sasa tunaweza shuhudia, tunaweza congratulate our governor, she is doing a marvelous job. Tumekuwa na changamoto mingi. Sisi ni wakulima, tukipanda vitu zetu. Changamoto yenye tuko nayo ilikuwa ya barabara. Saa hizi tumeona Gavana Wavinya amefanya vizuri kutuletea tingatinga. Bidhaa zetu zitabebwa vizuri, na Mungu atubariki. Yaani ukabarikiwe mahali uko. Mungu Baba akuonekanie, tumeona wewe ni mwema. Mi hupata mavuno. Hii mavuno saa ingine inakuwa challenge kwangu kwa vile nitapeleka sokoni. Barabara yetu ilikuwa mbaya na imekuwa mbaya kweli kweli. Vile nimeona tingatinga leo kutoka kwa Mheshimiwa Honorable Wavinya Ndeti, nimesema Mungu asifiwe. Kwa vile nimeona Mungu na vile mambo iko, kuanzia leo watu wataanza kufikiria mengi wa area hii kwa sababu umewaokoa. Vile walikuwa na shida ya kutembea, nasema kwa ukweli, Mheshimiwa, watashukuru wewe. Na ile response wataweza pata, ile malipo wanaweza fanya ni kukupatia second term, uwe gavana wetu, na inakuwa ni two term. A student getting to school with clean shoes. Amũika nĩmakũlw'a meyumĩlye kwa wingĩ kwosa ivandĩ nĩ kana kũsakũa ndongoi ya kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, mwakanĩ wa 2027. Wĩtano ũla umw'e nĩ Ernest Kioko Ngunga, mũteti kuma Mbooni, kaũntĩnĩ ya Makueni. Kioko aneena ũu kavindanĩ kala ũkũvingũa waki wa nyũmba ya mwene nthĩ ũmwe ũla ũnatiiwe nĩ mũũme wake, ũla ũnatiiwe nĩ thayũ wake mbanganĩ ya lelũ ũtũinĩ wa Kyala, ũla wĩ Mbooni ya umĩlonĩ wa sua. Titus. Ngunga nĩwaweta kana mbaĩ ya Mũkamba nĩyĩthĩĩtwe ĩkĩvũthw'a na no mũvaka ĩtile kĩvũthya kwĩsĩla ngwatanĩo nĩ kana kũmũsakũa mũtongoi wa Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, kwĩthĩwa mũsumbĩ wa nthĩ ya Kenya mwakanĩ wa 2027. Nũndũ maskini ũũ twĩ naw'o w'onthe na kuma kũũ kĩumwa tĩkatina kula. Nĩtũeleanĩte? Kwoou mwose kula mũmake sure Kalonzo witũ ona ethĩwa vailyĩ ata, tamũnenga milioni isu thanthatũ. Atĩ imwe ya mũndũũme ethĩwa ndũnavĩta. Wĩtũkũlya, nũndũ akakwata milioni thanthatũ, na yĩu tĩĩa kũngĩ, tĩie maitha tĩmũnengete kĩvĩla. Nĩw'o tiw'o? Nĩw'o. Nĩtĩw'ana? Na nĩenda kĩu tĩkwate. Na mũekaasya ngany'a ndatonya. No kavindanĩ kaa, vala waumya ũkũlyo kwĩ atwai ma bodaboda kwosa insurance nĩ kana kwĩthĩwa matonya kũtetheka kavindanĩ kala meekũmbĩlwa nĩ mathĩna, na vala waweta kana nĩwĩyũmbanĩtye kũmatetheesya. Na tĩatĩĩa mĩao ya kyaũ? Na tĩithi tose insurance. Kamota kamwe nũndũ nĩ o kamwe no 5,000 insurance. Nĩtĩeleanĩtwe? Nĩtĩeleanĩtwe? Na tĩkeew'ana. Mũkambĩa ĩmũumya ngili siana ũna, ndiema ũmantha ingĩ ngamũtotea mũkakwata insurance. Nĩ kenda ũkethĩa in case ũvalũka ũkatũlwa kw'oko, insurance ya ũlivya. Nĩtwĩw'anĩte? Ũkatũlwa kw'oko, insurance yeeka ata? Nĩ kenda naitũ tĩsũvĩe. Kau ĩtĩw'anĩte? Kau ĩteew'ana? Na ĩndĩ kĩla kĩngĩ mũikatenge. Ambai osa kula na mũimantha vala mwenda ĩkĩa kula. Kana kau ĩtosa kuma ũmũnthĩ, mbili ya kana kwĩ ya sukulu, uniform na kĩla kĩngĩ. Wĩkatw'ĩka kapa. Ĩteew'ana? Ĩĩ. Ngewa ya sukulu. Ĩsu, ethĩwa kaina uniform. Na pastor nũndũ madam wake vana nĩ kelĩ. Ithyĩ we witũ ĩkũ implement. Tato ũlilye ethĩwa kaina uniform tĩtaw'e kaikosewe uniform. Na ethĩwa ve bill school, ũtũtavya tĩkelĩ. Ethĩwa kana kau kete na bill. Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma ũtũinĩ wa Kyala, ũla wĩ Mbooni, kauntinĩ ya Makueni, Titus Makau. Nĩ mũvea Titus. Tũsonga na mbee, mũyumbe wa kĩtui kya ũthũĩlonĩ wa sua, Edith Vethi Nyenze, nĩwakũlya mũvea wa mwaki kũĩkĩĩthya nĩwakatĩĩa kũminũkĩlya mĩlati ya mwaki ĩla yendee, na mũno mĩlati ya transformer. Aineenea kũya nzakamenĩ wa ndĩni ya Matinyani, Nyenze asya kana ve isio mbingĩ Kitui West syĩkalĩte ite na mwaki wa sitima, o na kũtw'ĩka nĩvethĩĩtwe mawatho maingĩ maũndũnĩ aa ma sitima. Na County Commissioner, twende pande ile. Shida ya kwanza ni stima, ya pili ni stima, ya tatu ni stima. Ama mnasema nini? Lakini kabla niseme hivyo, wacha na niseme thank you very much. Tumepata stima kutoka kwa upande wa last mile, 20 projects Kitui West. Kwa hiyo tunasema asante sana. 18 are approved. Two of them wamefanya survey, lakini hazijakuwa approved. Kindly include the only two so that we have the 20 which had been budgeted earlier. Ile shida tuko nayo sana ni transformers. Tuko na transformers mingi mingi zile hazijafanyiwa last mile. Katikati ya, I mean, kati ya Kitui West yote tuko na 59 transformers which needs last mile. Hatutaitisha yote, lakini hata hapa Matinyani tukipata ingine kama tatu, si hiyo ni kitu? Twĩna project mbingĩ sitũ twĩthĩawa nasyo kũũ Kitui, na project ino nĩ ila sya kũmwetee myaki mĩsyĩ. Na mwaki na stima ino twamwetee mũsyĩ ũndũ tũkwasya, nĩ kana nimũtetheesye andũ ala me sukulu, syana ila syĩ sukulu syĩkĩthwa mena masaa ma ũsoma, na mũlekeleelya syana isome. Andũ ala me mĩsyĩ, ala mena mĩũnda, no twĩke irrigation tũũtũmĩa stima ũũ mũkwona, nũndũ no twĩke pumping ya kĩw'ũ nĩ kana twĩke irrigation. Kwa nini tuna celebrate clean energy? Juzi tulikuwa tuwe na mvua mingi, hiyo msimu ya kutoka Oktoba mpaka Disemba, lakini mvua ikafanya nini? Ikapungua. Si namna hiyo? Si hapa kwanza tumeumia zaidi? Tumeumia kwa sababu ya mambo ambayo inaitwa climate change. Climate change. Siku ya leo tuna celebrate clean energy kwa sababu Kenya is among the nations of the world that is leading in development and generating clean energy. The government of William Samoei Ruto We are pushing up to 93% into our grid ambayo ni clean energy. Mĩthenya mĩvũthũ ĩtina wa silikalĩ kwĩsĩla mũvĩanĩ wa kĩsomo kumya mwamũlo wa syana syonthe kũthi masukulunĩ ona ite na mbesa na uniform, Engineer Amos Mwema, mũtongoi kuma isio sya Mwingĩ, nĩwaasya kana mwamũlo ũũ nĩ kũnenga masukulu mũkuo wa kũendeesya maũndũ ma kĩsomo. Ayasya kana silikalĩ nĩyaĩlĩte kwĩkĩa mĩtalatala myaĩlu ya kũendeesya kĩsomo vaa Kenya. Amos ĩngĩ nĩwakũlya silikalĩ kũnyaĩĩkya malĩu sukulu nĩ kana kũolanga nzaa ĩla ĩkũkũna masukulu, na mũno isio ila nũmũ ta ĩlembeta ya Ũkamba, aiweta kana kũkosa lĩu masukulunĩ nĩ kĩndũ kĩtonya kũtambaĩkya kĩsomo kwa vanene. Nĩnaumisye mwĩao wa kana machifu nĩmalike ndũanĩ, mosanie syana ila syonthe syĩ kuma, make sure kĩla kana nĩkaĩ sukulu. Either kena uniform kana kate nayo, either kena mbesa kana kate nasyo. Nũnaumisye mwamũlo wa kana syana syonthe nĩsyĩthi sukulu. Lakini naĩ tũkwĩsa kwĩthĩa nĩtũkwona vena ũmũ, nũndũ ĩla ũkwĩa syana syĩ sukulu ite na mbesa na ite na uniform. Nĩ sawa, mwana ate na uniform no asome, lakini mwana ate na mbesa no asome? Kĩndũ kya mbee, nde na mavuku. Mavuku nĩ mbesa. Mavuku sukulu kwĩkalaa mavuku. Number two, sukulu kwĩkalaa lĩu. Sukulu isu syĩ lĩu. Yu nĩtwonie alimũ nĩ syana nitũmwe mbingĩ kũno mataũni, nĩ mbingĩ mũno twĩkomana nasyo syĩtũmĩtwe, na alimũ twĩmatũla mũtĩ nũndũ wa kũtũma syana. For one, alimũ syana syavika, mesinenge syaũ na syĩ na lĩu. Mũsumbĩ nĩwaisye kana sukulu, lakini for sure ũkethĩa mbesa isu nĩsyatũmwe sukulu sya kĩla kana, syana isu syaĩ sukulu syĩthĩa syũtũmwa. Kwoou nĩmatũtavye nesa mĩpangĩlĩo ya kĩsomo, ũla ũndũ ĩtonya kwalanw'a ũkesa kwĩthĩa syana syonthe nĩsyasoma itakwĩtwa fees na itakwĩkĩwa maũndũ mengĩ. For example, ta mbesa ino sya syĩnengawa ambunge sya CDF, ũkesa kwĩthĩa no sitilanw'e katĩkatĩ, ambunge manengwe mbesa nusu, lakini nayo kĩlungu kĩla kĩngĩ syatiwa kyũtwawa masukulu, na tũkwĩthĩa na free education vaa Kenya. Kwĩthĩa na kĩngĩ kwĩa syana nĩsyĩthi sukulu syĩte na mbesa, nĩ ũkũno mũnene mũno kwa ma principals. Nũndũ principals ĩ sukulu isu syoo malanĩaa na mbesa. Na ĩla weea syana nĩsyĩthi ku sukulu na kwĩna mbesa, ĩthĩa nĩ ũmũ mũnene mũno kwa ma principal, na nĩ lasima matũme syana isu. Ona syathi, syana isu syĩsoma nũndũ kwĩna mbesa, syana syĩsoma syĩsaĩte, na maũndũ mengĩ methĩaa ku sukulu ĩthĩaa ĩkwenda mbesa mbingĩ mũno. Ũneena ũw'o ũla wĩw'o kana ũw'o ũla wĩkw'o wa Ngai nĩ kana masukulu mena nzaa. Kwoou nĩngũkũlya silikalĩ nĩ finance sukulu na lĩu ũla wa molyo, kana o lĩu ũla ũtwawa sukulu, wĩthĩe kwĩthĩa syana nĩsyasoma nesa syavũna. Na pia, silikalĩ yamina kũtwaa lĩu sukulu, nĩsyoke manthĩe kũu kwĩna asyai mavinyĩĩe, ĩsyoke metee molyo, wĩse kwĩthĩa Ũkamba nĩtwekala nesa. Na nĩ mũsyaĩĩsya maũvoo asu metũnenga mwanya twambe ũsemba ũthyũmũonĩ mũkuvĩ na nĩtũkĩte ĩngĩ. We nĩwĩw'ĩte ũlũ wa Mumbuni Technical Training College, na ĩla nĩ mbandĩkĩthye nĩ ũvũngũ wa silikalĩ wa TVET? Oyu memũmanyĩthya kana kwosana kwa amanyĩw'a mwakanĩ wa 2026 yu nĩ kũendee. Twĩna courses sya diploma, ũndũ ũmwe na certificate, na artisan courses kwa ala maminĩte grade 9. Kwa ndĩvi yĩanĩe mũvuko waku. Twĩna courses ii nthĩnĩ wa ũvundi nĩ mechanics, welding, electrical, electronics, carpentry, plumbing, dressmaking, hairdressing, beauty therapy, o ũndũ ũmwe na masonry. Twĩna catering, hotel management, o ũndũ ũmwe na tourism. Maũndũnĩ ma biashara nĩ business administration, information technology kana IT, secretarial, o ũndũ ũmwe na computer studies. Ũteleva nĩ ngalĩ nene na nini, bodaboda, o ũndũ ũmwe na tuk-tuk. Mĩtiani nĩ kuma National Industrial Training Authority, ĩsu nĩ NITA, o ũndũ ũmwe na City and Guilds kuma UK, NEC, o ũndũ ũmwe na NTSA. O ĩngĩ, nĩtũtetheeasya amanyĩw'a maitũ kũmantha mawĩa. Twĩna nyũmba sya ũkoma. kũkoma kwa amanyĩw'a maitũ, na o ĩngĩ mbonge nĩ ilĩ, nĩ Masakũ o ũndũ ũmwe na Makĩndũ. Kwa ũvoo mbeange tũvikĩe kwĩsĩla kũkũna simũ kana o kũtũma ũtũmani, ĩsu nĩ SMS, kwĩsĩla 0723376695. Ĩsu nĩ 0723376695, 0733205916. Ĩsu nĩ 0733205916. No tũsisye kwĩsĩla website, ĩsu nĩ www.mumbuniengineeringcollege.ac.ke. Mumbuni Technical Training College, vala kĩsomo kyatĩnĩkie. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 26 mwei wa mbee, twĩ Kibwezi kũthengea na Tumaini Clinic kwa Kyũla sivitalĩ, o wa kwambĩlĩlya ũsu ĩngĩ matukũ 26 twĩ Kabati kwa Colonel Ndũũ kũthengeanĩa na ATM ya Equity. Wa kelĩ matukũ 27 twĩ Tala kũthengeana na Flavors Restaurant katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Eat Mart Supermarket. Wa katatũ matukũ 28 twĩ Matuu Stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office kũthengeanĩa na Matu Mart Supermarket. Wa kana matukũ 29 twĩ Kitui Muli Mall, ngolova mbee ovisi namba 54 kũng'ethanĩsya na vengi wa Equity. Wa katano matukũ 30 twĩ Masaku Complex Inn kũthengeanĩa na Automat Supermarket kũthengeanĩa na Cooperative Bank. Na wa thanthatũ matukũ 31 twĩ Mũlolongo ĩtheo wa 3Ds Hotel kũng'ethanĩsya na Automat Supermarket kwa flyover ya Yellow. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masaku, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900 kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Mũsyaĩĩsya nĩtwasyokethya. Michael Ngao, mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya atandĩthya ma indo sokonĩ wa Tala, kwa Matũngũlũ, nĩwenda silikalĩ kũkitana na ũng'ei wa indo ũla wĩkinyĩe isionĩ sya Koma, Matũngũlũ. Ĩngĩ, aiweta kana atandĩthya aingĩ nĩmaendeee ũtalany'a wasyo kumana na nyamũ sya kĩthekanĩ ila syĩthĩĩtwe syĩvithũkĩa aĩmi na kwananga ũtandĩthya kana viasala wa indo. Ũng'ei still ndũnesa ũthela, kwĩ na ũng'ei mwingĩ vyũ. Na ing'ei nĩsikũthi siendete kũya ikatia syamina ene indo na siũya indo. Nenda kumya wĩtano kwa silikalĩ witũ, na mũno mũno area ya Tala na Koma, maovisi maitũ ma administration, tafadhali, nĩ kenda mũsimane na ing'ei ila siendee na ũtũnyamasya, siendee na ũtũya indo sitũ. Na ĩndĩ kĩndũ kĩla kĩngĩ nĩ indo sitũ nĩsiendee na ũthea thooa nũndũ wa climate change. Nĩkyo tũkwasya mavinda maingĩ, soko witũ ndũendee nesa, indo syĩ nthĩ mũno. Na ĩndĩ atandĩthya maitũ, ũkethĩa andũ ala meũkotũteea indo kuma kũya nza mayĩsĩ mathooa ũndũ mailye. So, soko witũ mathooa ti maseo mũno. Kaũndũ kala kangĩ, indo nikũlĩka mũno kwĩ na nyamũ. Wildlife nĩtũũmakũlya, twĩ na ripoti ya indo siĩtwe, siĩwe nĩ nyamũ. So kwĩ na nyamũ siũya indo sitũ kũu mĩsyĩnĩ. Wildlife nĩtũũmũkũlya nĩ kenda mũsisye ũndũ wa nyamũ isu syĩ kũu mĩsyĩnĩ. Twasisya thooa wa ng'ombe, ng'ombe nene ĩla ĩnaumaa 90,000, yũkie 60,000, 50,000 to 60,000. Ĩsu nĩ ndewa nene. Katelwa kanini ka meanĩa kanaumaa 40,000, yu kokie 25,000. Mũoma mũima ũla ũnaumaa 45,000, yũwa 20,000, kamoli kanini kanaumaa 35,000, yu nĩ kuma 15,000 kũvika 25,000. Twasyoka thooanĩ wa mbũi nĩ kana nthenge nene nĩ katĩkatĩ wa 7,000 na 10,000. Wasyoka nthĩnĩ wa kathenge kanini ka ngasya, nĩ katĩkatĩ wa thooa wa silingi 8,000, 6,000. Mbũi mũoma, mbũi ya mũoma nĩ katĩkatĩ wa 6,000 na 7,000. Malondu, thooa wa malondu ilyo wa mbũi, lakini me nthĩ mũno nĩ maingĩ. Kwĩ na ũwau ũkĩte wa mbũi mwingĩ mũno nũndũ wa sua na kĩtoo. So malondu me ĩtheo, kamwatĩ nĩ 3,000, katũlũme nĩ 3,500, ndũũme nene nĩ 7,000. Na tũimina, nzama ya mbunge ya Senate maũndũnĩ ma ũkunĩkĩla ũtũmĩi wa ilovia nthĩnĩ wa silikalĩ sya mũtiũko, CPAC, ĩla ĩtongoew'e nĩ seneta wa Homa Bay, Moses Kajwang', nĩyakũlya Inspector mũnene wa volisi Douglas Kanja kũvika mbee wa nzama ĩĩ kwa kwĩthĩwa alelete ũthũkũminĩ wake. Nzama ĩĩ yĩmũtũla mũtĩ Kanja nũndũ wa kũema kũmwĩkĩa mbĩnĩ ngavana wa kaũntĩ ya Samburu, Latile Lelit, ũla wĩthĩĩtwe aileana na kũvika mbee wa nzama ĩĩ kũelesya ũndũ silikalĩ yake ĩtũmĩĩte ilovia sya mwene nthĩ. But the suspect, the person, the subject of the summons, has disclosed his whereabouts. How can the IG argue that he doesn't know where he is? So I think for us now, we should deal with the question of the IG first. Because we in the Senate, I see members of the public coming very hard on us that, "Oh, we don't do oversight." Oversight happens in committees of parliament, like here. These are the only places we can have these conversations with governors. So I think the person to have the conversation with is not the governor for Samburu now, at this particular stage. Let the IG appear before this committee and tell us how it is difficult to find somebody as prominent as a governor, yet his own police officers can go to Homa Bay, find a young man there, drive him all the way to Nairobi and kill him in the cells here. Over the past few days, when we were in Mombasa, Senator, you know they stopped the MP for Kitutu Chache South, Anthony Kibagendi, on the road here in Nairobi, on Waiyaki Way, blocked his vehicle, took him to a police station here in Nairobi, drove him all the way to Kisii and charged him in Narok. That is the police that we're being told cannot find a governor. We are being taken for granted, and the Kenyans must know the frustrations that parliament is going through in terms of its oversight work. We needed to have our own police who can go and arrest rogue governors like Governor of Samburu and others. But even having said that, Chair, I think it's the worst excuse for Inspector General of Police to say he cannot find a governor. A person of the level of governor is a person who can easily be found. If they can get time to go and attack people in churches with the crude weapon, with the guns, then they can easily get someone of the level of a governor. So I think we should start by dealing with the Inspector General of Police. Quite fair to the Inspector General of Police. He claimed that he could not track and he could not find the governor. And we were reasonable and told him, "Fine, spend a little bit more time, but make sure that the governor appears before this committee on the 26th of January." I think we've been very fair, we've been very procedural, and if the IG has not responded to that letter and has not responded by producing the governor, we must direct that the IG appears before this committee at the shortest time possible. Na nĩ mũsyaĩĩsya vau nĩtwavika mũthya wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 7. Nyie nĩtawa Stephen Mwema, nĩ mũvea nũndũ wa kũsyaĩĩsya. Twĩthĩane ĩngĩ kwendanĩ kwa mwĩĩ.